Nibabuuza bingi. Abantu baingi bagamba, ah Baltazar we arikugaitwa n'orikugaitwa mpaana. Kwonka itwe nitukundana turi enyina emwe. Hati nka mukamangye ogu na munonga nyowe tinkamutwara nka mukamangye. N'omuzaire wangye, ni munyanyazi, nkashanga ari omwitira kandi maawe n'omwitira. So twakikwatura aho, beitu webare kutureeberera, webare kutukunda, ninkusiima omu maisho g'abantu boona. Ogwo omushaija natukwata gye, we ku yaarabire omu naku oku mwagihurira, mbwenu naamanya omuntu otarikweyamba ekikumanyisa. Webare munonga, Ruhanga agume akutuheereire omutima ogwo, ogume otukunzire nk'oku turi. Kwonka niinyongyera kumusaasira, kumushaba ngu ansaasire omu maisho g'abantu. Nimureeba niimubonabonesa munonga. Kwonka kandi naanye, naanye ansiime ku ntaramukwatiise omukono gw'ekyoma, nawe aba atakuza kurugamu. 2008 Nkaba ndi Kampala naataayayiraho munywani wangye omwe yangambira oku bakuzaana firimu. Ku yangambiire oku bakuzaana firimu, we akaba atureyiningiire omu ihanga rya. Thailand, omu ihanga rya Thailand. Ku bakash twine drama then ku okushanga ezi firimu ezindi eza action ezo nizihinduka ziba firimu. Yantebeza oku yashomire oku yagizire. Nagira nti okakora ota okuzayo? Yangambira oku yagyenzire. Naronda ebipapura ebikunyikiriza kuza omu ihanga rya Thailand byamburira. Nagyezaho naata omu ma offices agu nayo nimbaasa, rdc omwe yantagurira ekipapura by then. Naronda oburyo oku ndaaze Thailand okwega ki? Firimu. Ebipapura babinyima omu ihanga ryangye naataho oburyo nashohora eihanga. Nkashohora. Naaza omu nsi y'okubanza, ebipapura byampurira. Naaza omu ya kabiri, byampurira. Naaza omu ya kashatu, naabona ekipapura eki naatamburiireho. Ku twahikire omu ihanga rimwe, ekipapura kyangye baashanga kicwire. Banyemereza. Tukaba turi abantu babiri, kwonka oriya akaba naayebaasa, niinye naabaire ntarikwebaasa. Ku baanyemereize, naareeba okubonabona. Ou naabaire nyine akaba ari omujagujagu. Twataho paasi twatandika kutamburira aha maizi. Twagyenda aha maizi ebiro nibyo ebyo nituhuumuramu nituyambwa nawe sente zaahwa. Kurugiirira ensi ei twarugiremu twahika omu ihanga rya Thailand. Baatukwata nk'abaheekyera ninga shi ba sipaayi. Bakankoma emyezi mukaaga. Embeera ei naarabiremu omu kukoma even here in Uganda tikuhamya ngu hariho ekihome ekikubaasa kukoma kityo omuntu. Mukazi wangye noobaasa kuba otarikukimanya ngu oburwaire obu ntuura ninkugambira niyo naabwihire. Tataitwe, n'ery'Omwana, n'ery'Omwoyo Orikwera. Amiina. Mbwenu ninza kutwara omugisha ogu ahabwa ahabw'omurimo ogu ogu naahairwe, nyimutsye nainga shi mpeereze akazindaaro omugore waitu kandi muhurire n'oku arikugamba. Mwebare. Mukama asiimwe, Mukama asiimwe. Ka mbanze mpeereze omukundwa wangye abanze abaakureho mubone kugamba. Eki nagamba, so ninza kugamba bikye haza okwanye nikuba kuri okusiima. Ninza kubanza kusiima Ruhanga ahabw'eizooba eri. Nsiime the main celebrant, the Archbishop, kuhurira okushaba kwaitu akaija akeebembera omukoro ogu. Nsiime Matron na Best man, omurimo ogu mwakora ni muhango mwebare. Nkuraseho abazaire bangye, abantu mwena abaruga Ntungamo, nimpurira nshemereirwe munonga ku ndikubareeba. Nashemererwa tihaine n'oku nkubaasa kukibooreka. Nsiime maama ahabw'okufayo munonga kunkora ekindi. Oku murikundeeba naabwo omukazi ogwe, naninshaba aimuke abahuubire. Maama webare, webare munonga. Nabwo ekyo kyonka nikyoyoreka waraana abantu abakukurata. Ekyaha muheru, ninza kuhendera ndikusiima omushaija wangye. Ekiteekateeko ky'okugaitwa niwe yaakireetsire, yaakingambira naanye naakyakiira. Naahurira naashemererwa munonga, webare munonga. Ntakarugire aha muzindaaro, munyikirize MBA class muri nkahi? N'obu ndi omu maka nkiri student nkirimu ninshoma haza nyine aba classmates bangye. Ninshoma masters in business and accounting. Mwebare munonga Mukama abampeere omugisha. Webare. Omukoro gwaitu Gubaasa kuba gutakukuratana gye nk'oku mutwire mureeba emikoro, kwonka naashaba Mukama ambaasise mbaase kugamba abamwe mukiriho mutakairukire. Ahabw'okuba ebigambo ebyangye ebyanyija aha mutima tubaire tutaireho eki ekibanda kyonka, ekidaara eki kyonka ahabw'abantu abu tubaire twine. Kwonka abakutebeekanisa omukoro bagira ah ka twongyereho na ziriya tenti Ahabw'okuba abantu nibakukunda. Mbwenu abu ogambiire n'abu otagambiire, boona abakukunda nibakugira ki? Nibakwija. Nangwa n'abahakanisa nti hapana, eki nikiza kugira ki? Kumara. Eki kyonka ziriya tizikwetaagisa. Chairman Kamani w'obugyenyi yaayanga, yaagira ati ninzitaho. Na mbwenu azitaireho ahabweye. Mbwenu ku naareetwa hariya, naahurira omunda naashemererwa, naanye naagira nti abantu mbwenu nikwo bakunkunda. N'ahabw'ekyo kakye aku twabona, aku Mukama yaatubaasisa, nikwo twabaasa. Ekikuru n'okureeba ngu twakariira hamwe. Abamwe nibateekaho zaaporiisi bababinga, kwonka nyowe nze hatagira omuntu n'omwe Omwari oraboneka apa karye, orabona omuzabibu agurye, ahabw'okuba rukundo etuura omu mutima. Eki turi niimwe. Ka mbaheereze sipiiki yangye nti, Nza kushaba Mukama angumye ahu ndahike nkaremererwa, ampwere, ambaasise, ampeereze amaani n'obusinguzi omu sipiiki yangye egi. Kamanze nsiime Mukama owabaasize kumpa ekiteekateeko eky'orunaku oru, n'obu haraabe haaba hariho ebibaire binturuga enyima. Nsiime abantu mwena abaabaasa kwija okunyirukangirira omu mukoro gw'okushemererwa, buri omwe omu kitiinisa kye. Sipiiki yangye ni ngufu, kwonka niinyenda muhurikize kurungi. Abamwe mutwire nimwebuuza ngu n'ow'ahansi y'enyanja, ogu naaramya emisambwa, ogu n'owa Mukama, ogu n'owa bingi. Mbwenu ka tuhurire. Mukama ambaasisa ntakahika nkaremererwa. Nkazaarwa omwaka gwa 1982, 23 Okwamukaaga, maawe nibwo yanzaara. Omu maka agabaire gari ag'abatungi b'ente rurangaanwa. Omu byaro by'abatungi b'ente rurangaanwa. Maawe akaba arugire owaabo ah'okuzaarwa agiire kutayaayira abanyabuzaare be ahu baafurikiire omu batungi b'ente. Yaabonayo omushaija yaamutweka yanzaara. Omu bugufu abamwe banyeta ekinyandaaro. Bata ekinyandaaro ngira mukireebe. Maawe ku yanzaire, omushaija owaamuziireho yanyehakana. Agira ati, Tinkuzaara binyandaara, eka yaitu tekuzaara binyandaara. Maawe yanyeta eiziina Rwentaro, atakanyetsire eiziina ryona. Munsaasire okuha sipiiki endiijo emikoro ekiro kandi nimbashaba mugirinde, naayenda ngu mbanze eki twena tuhurire. Mumanye omushana n'oha. Ku yaanyehakaine habaho entaro nyingi, nkaba ndi omwereere. Maawe ku yaanyerekire nkaba nimbaasa kwemereraho n'okutambura kandi ndikwega okugamba. Mbwenu tata akaba naayenda kuza obujurizi ahagati ye na maawe. Yaateeraho yaataho enaama y'okunyita. Maawe akafa, Mukama amuhe ekihuumuro kirungi. Maawe akaba ampeekire. Tata naaruga omu nte, omu busyo bw'ente. Yaamwekiika omu maisho atarikumureeba. Akaba naayenda anteere enkoni y'omutwe nkabireho. Maawe yairuka. Akairuka. Tata yaamwirukaho. Ekyo n'ekigaaniiro kya maawe arikungambira. Yaamuteera enkoni yaagwa ahansi. Maawe yaambyamira arikugyezaho kunkingira ngu batakanteera. Bakateera maawe, omukono gwe gukaba gutatereire. Akamuga omukono. Kwonka arikugyezaho kukingira Rwentaro. Yaateera maawe. Maawe yaaguma ambyamiire. Tata yaamanya ngu maawe yaakaba. Yaayiruka yaagyenda yaashenga. Maawe yaarugaho na munywani we yaamukwatirira, baarugayo baagaruka owaabo ahu barikumuzaara. Naabo baarabire ahabw'okuba akagarukayo yaakizire. Naho ahu barikumuzaara tibaramanyire ekyabaireho. Maarimi tusingwire n'eka yaawe mwemerere. Mwemerere. Ogwe ni munyaanya maawe. Nawe mwakushutama. N'obu tata yabaire ahiireho maawe akabanja kwonka kakaba kari kakye katarikumara. Haza maarimi yaamwakiira. Ku naagiye kumanya obwengye, maarimi akaba aine kasitooho enyima k'ebireere. Nimwo yaahikiizemu. Na maarimi akaba naaraara omu bireere, mutagira ngu akamuta omu bireere we arikuraara omu ibaati. Ngaaha, boona bakaba nibaraara omu bireere. Maawe yaaguma yanteeka aho, haza maarimi n'omukazi we baanyorora. Emyaka niyo egyo, maawe yaagaruka yaanyihayo. Abanyabuyanja munteerere omu ngaro ahabw'okuba eki ndikuza kugamba, eki ndikuza kugamba n'eky'omwana waanyu ou mwayoreire. Maawe akankwatirira ku yampikize omu P2 yaaremwa kushashura fiizi. Kuruga aho nkatandika kuyambwa abanyambabazi omu kushoma kwangye. N'ahabw'ekyo, munyabuzaare waawe naabaasa obutakuyamba, kwonka omuntu ou otaine n'obuzaare naabaasa kugira ki? Okukuyamba. Kuruga P3 nkayambwa abanyambabazi. Ndiyo nimbeereka oku nyizire. Mpora ebingi nimbiguruka. Ahu yaafa naitwe. Yaabona akaju aku Wilbur Wilbur akariisa ente owa Furumera, ogwo n'omutabani omukuru. Akariisiza ente owa Furumera. Akanuma ku baamuhaire, maawe yaayongyeraho yaagura akaporoti. Yaayombekamu akaguriramu akaju k'ebireere. Ku yaaguriiremu akaju k'ebireere, yaaba nimwo yaatoorera omu kaju k'ebireere. Embuzi akaziteeka omu karyango, turaara omu karyango, abaija kunywa akashera bakanywera omu karyango. Mbwenu omurundi gumwe enjura yaagwa, enju yaatura, tukaba nituraara aha rubaju rw'embuzi, ebaafu yaijura amaizi tubyami. Embuzi yaahunga enjura yaija yaatubyama rwagati. Enjura ku yaakiire ebireere byaija nibitenyurukayo mpora. Embuzi nyina etuma akaana kateera ebaafu y'amaizi kati naashanga maama amaizi gaatwishuka. Kubyama kukagumaho. Maawe ati baana bangye, maawe akaba aine ebaara kwonka akaba naashaba. Akabashaba, akabashaba. Aho ka tugurukeho. Twagyenda, Nyambabazi mbakwatiraho mpora, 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 mpora. Ekiconco kyangye kikaba kiri eky'okuhurira ninkunda okuzaana. Maawe yambuuza ati, Nohurira noyetenga ki omu kuzaana kwawe? Namugira nti, Omu kukura kwawe? Namugira nti, Nyowe nimpurira niinyenda mbe Reverand. Reero okukura kwangye nyowe nkaba niinyenda mbe Reverand. Oh bambi! Reverand Abaturwake n'omukyara waawe. Mbaasa kwemerera? Reverand ati yabaasa. Oh. Eka yanyu ekaba eine ebyokurya. Embeba zikaba zihunga owanyu omu ihangwe ziza owaitu. Reverand akaija yagira ati More, egyo enju y'ebireere Reka nkuteereho oburyo, nkugurire emiti, nkureetere ebitogo, oshakaaze ebitogo. Ahabw'okuba naimwe mukaba mwine ebitogo. Hurira omuntu wa Mukama eki yaakozire. Maawe yaamwebaza. Abantu ababi baamugira ngu reka omushaija areke kukujuuka. Buri ku orikuba nootamburira hoona, orikuraba waaza kutunga akarungi naabaasa kukuhabisa. Waaba otaine amaani g'ogwo nooha? Abantu ababi bazibira eka yaanyu okutuya. N'obu twetura turi abooro, nkaba ndi aha ihuriro ry'owaanyu nkagira amagezi naanywana batabani baawe. Nkanywana Maaka naanywana Daani, kandi nibazayo Tashi. Aa hati. Nanye ndyayihura muryayihura ndi omu Eh. Mukama yatubaasisa yabaasisa mawe omukazi w'omukozi omushanga ahaiguru y'enju nashakaara ebirere muri Mukama amuhe ekihumuro kirungi. Mawe yarwana omu bukazi bwe Abantu baamutwereera, yaatandika kugura eibaati rimwe rimwe. Naagira ati, Baana bangye ninza kubata omu kaju k'eibaati. Twineho akanyaanyazi kaitu akamwe, kwonka abo n'abandi nyowe nkazaarwa nyenka, tata n'ou ari wenka. Twine akaishiki kamwe barikukeeta Asiimwe Nice. Kabarungi Emerah. Omwana ogu nkamweta eiziina rya munyaanyazi owaafiire. Nkamweta Kabarungi Asiimwe Molly namweta n'erya maawe. Niwe Kamariza orikubaza. Shutama. Munyaanyazi okufa kwe kukankwataho akaba nankunda. N'okuza kufa kwe akangira ati buraza nkwata omukono ntakumanya ngu ekiro naaza kufa. Maawe yaamwirutsya yaamutwara omu irwariro ekiro. Omu kasheeshe yaija naateera enduuru ati omwana wangye afiire. Manda ekakigayemerera. Manda okairukangirira maawe waamuha esente eziihire omurambwe gwa munyaanyazi. Nyakibaare abantu bariyo nibamutsindika ngu omukazi w'omunaku ogu waazimuha naaziiha. Omurambwe gwa munyaanyazi gukaba niguza kugwa Nyakibaare omu irwariro. Manda ewebare. Abamwe nibagira ngu aba n'aboshaki biijuka. Maawe ku yabaire naatebezaho omushaija omwe, yaamugira ati, Shana, imagine, nkaba ndi waawe, hati sha mbanze mbyame naiwe, ngurire mutabani waawe reediyo. Otarikorera empeera. Omwana we ari waawo, abashaija akabura eshoni, I sleep with you so that I can help your child. I said, what? I was young. Yeah, okay. Fine. Mommy, I don't want a radio. Tinkigyenda. Tinkigyenda. Karama we naruga. Ekiba omushaija ogwo akahumura. Mukama amuhe ekihumuro kirungi. Ebintu ebi turikukora hariho abaana bato tibirikwebara. Mbyame naiwe nkugurire radio ya mutabani waawe abaase kuguma na recordinga ebyeshongoro. Mukama. Mukama ahereze Molly ekihumuro kirungi. Yaagireka. Mpora. Naashembuka mpora. Naho naabuganiire n'omushaija ogwo. Turikutambura omu rugyendo rwa mpora. Twashoma hamwe Rukungiri Primary School. Ahabw'enki Jaron ari best man wangye? Tukaharangatana. Akaba asitandingire for post ya head boy. Ka naanye ndikugyenda. Akatutegyeka omwaka, yaatutegyeka kubi, naagira nti okurije tokugarukaho. Kandi abanyarukungira abu naashomire n'oku haine abari aha turikushoma primary level abari aha mwakuba mwijuka ku naabaire nza aha stage kuzaana ninga twaza aha district tukaba tusinga tihaine abaire batusinga. Mbwenu ku nengira nti hati nayesimba Abaana boona bankiriza omu mwanya. Hati ogwo omushaija ekika kyabo n'ekitegyeki, nkaikiriza. Eka yaabakuutana otarigihabiramu. I am telling you. Jaroni yaagira ati, Haza na ninkushaba waaza kwesimba ondeke mare ogwo omwaka, then oguriije twaba turi omu P7 tubone kwesimba. Nti niiwe gureke oyesimbe turi omu P7. Ati haza ninza kukusinga nti tokubaasa. Nkaba ntaine yunifoomu, eiteeka rikaba ritaikiriza muntu otaine yunifoomu kugira ki? Kwesimba. Nagyenda nagitiiza. Haza akatiina, akatiina. Mbwenu ka nkyakaye tukwenda kwesimba erizooba naija ngijwaire. Nkagigoreza n'eseferiya. Tukaba twineyo akaseferiya kasya amahwa akakuzire kakye naatamu amakara g'omuriro naagiteera oru ayi ayi. Kyakare turikwenda kwesimba erizooba naagyenda njwaire yunifoomu. Jaron ku yandeebire yanfuka yaagyenda akabura. Okogira oti omushanga omu kiraasi naashoma ebitabo, okimuteera amabegura naakuringuririza omu dirisa. Okigaruka ashutama ashoma ebitabo oti noobiiha nkwine. Reero omu ishomero Amos yaaba Amos, Amos yaaba Amos. Therefore omu kiro naataaha nkagira nti kanze kuraara omuka. Ninza kugarukaho enyima oku naagiire kushomera aho aha Rukungiri Primary School. Ku naagiire nti kanze kuraara omuka naahika omuka naagambira maawe nti haza nkyakare niinyenda kwesimba. Ah! Ati nooza kwesimba kuba headboy? Eeh. Ati reero niiwe omwana wangye obe headboy? Aaha nti kyahwire, nti kyahwire. Ati muriho bangahi? Nti ndiho nyowe na mutabani wa Samisooni. Ati Samisooni ogu? Nti owa Bakuutana. Ati otakayesimba. Ntabweki. Ati manya ba Samusoni tokubasinga babakuutana. Sha ntoona shi nindeetwa aha geeti y'eishomero bankiriza. Ati kare. Nyozya aka uniform kangye n'akasaati k'akatare kangye nkatiirize. Mbyozya gye. Hati kugira ngu bukaba bwizire nkwata ekireere nkoma omu kiti nkikora nka hanger nteeka aha mutwe gw'omuriro n'akasaati kugira ngu omu kasheeshe kaimuke kagizire ki? Nkora gye amakara gangye ngashota nteera enkaito ngiteeza ekyenda nazo zikaba ziri eza friend wangye. Omu kasheeshe nkyera Kwonka tikuza kubyama. Maawe akashaba nibwo ariyo nashuka amaarwa akabashaba. Yaagira ati, Mpurira omushara ei naagira ateereza omutima gw'okuhindura mutabani wangye areke kwesimbaho na mwijukuru wa Bahuta. Mbwenu oku yaatandikire ebyo naahumuura naamureeba naaranzya akatadoma. Naakaraasa. Omu kasheeshe nkyeera, ku naayimukire naigura orwigi, ati, Ogumizemu kwezimba? Nti, Nkabura. Nyigura orwigi rw'ekiyungu kuza kuhikamu, nshanga embeba zikarya ekireere kyagwa omu mahega, naashanga omuyonga. Ebijwaro ti byangye. Omu nju yaitu ekyabaire kirimu eky'amaani n'ebaafu n'egirikani. Naayebuuza, Empare y'omwana ngiire hi? Ekaba eriho gye ehiire gye kiri nk'ekihuki. Naakwata enkaito nziteeka omu kashaho k'omwenda nkaba nkahairwe maawe, naashanga embeba ziriire omutwe. Naatiina kugambira maawe kuba akaariire agizire ki? Naamwimutsya naamugira nti hati maama naaza aha ishomero kwonka eby'okwesimba naabireka ahabw'okuba embeba ziriire ekirere yunifoomu y'omwana yaagwa omu mahega. Maawe yaarira yaagira ati yunifoomu tindagiiha. Akaba ari omukazi w'omunaku nimumumanya. Naagyenda naahikire omu ofiisi naagambira masita ekimbaireho. Masita yaakwata shingi kakaaga yaagampa ngure yunifoomu y'omwana. Torarabireho otaine okwesimbireho. So eka ya Bakutana gyerinde. Nyenda kusiima omugyenzi Sylvia wa Bunyonyozi akankwatiraho kihango kunshomesa primary. Tinkumanya Shira yaaba ariho aha. Shira Shina Shina mbe ntakamureebire nosha atayizire kwonka tukakura hamwe. Tukakura hamwe kandi ndikushomesibwa omukazi ogwo akahumura. Niinyenda kusiima abantu mwena ababasize kutubeeraho. Okutubeeraho. Maawe akiriho, maawe akarwara munonga yaarwara. Sabiiti Kakiga webare. Misezi Manex wija Misezi Manex tugambire yija ayine amaani makye bakatubeeraho abataahi maama Rusi Byumva Peace obwire bwona niiwe orikuba ori omuka omukazi wa Musinguzi Buhoro Winnie abataahi ab'eka ya Babishiisha mwebare okwemerera naitwe mwebare na munonga omu bwire bu maawe yaabaire arwariiremu. Okuba hanu twena n'okwerundaanira okwe kwija, abaruga Rukungiri abaruga nosha abakinyasano bagyenda. Ni bingi ebi nyize nindabamu, kwonka ninsiima Omwami Keresi Bakeshiisha ahabw'okubaasa kunkorera omurimo gw'okundaanira abantu abu naamutumire. Omwami Sabiti Kakiga na Church. Tinkumanya Reveranda Kyecwere yaaba yaija. Tiyaija. Kwonka obwire bwingi akaba atuura ayemereire naitwe. Abarwacungura mwena nimbasiima ntaine bugarukiro. Omu kujuna ku mwajunirwe na maawe buri kimwe ahu maawe yaagiire kufeera. Mbwenu ni bingi ebiri enyima okwe. Nyenzire ngurukeyo kakye mbanze ngyende aha kiri omu maisho nainga shi okuhika egi shaaha. Abaingi nimummanyira omu kuzaana emizaano. Obundi n'abandi mukaba mutakugira ki? Mutakummanya. Mushana niwe oha orikuzaana emizaano omu bwire obu orikumanywa kandi kare yaaba atakugira ki? Atakumanywa. Omu mwaka gw'enkumi ibiri na munaana, omutsigazi ogu taija. Ka mmaririze n'eki, niinyenda mukihurire. Mukama ankwase nkirabe gye. 2008 Nkaba ndi Kampala naataayayiraho munywani wangye omwe yangambira oku bakuzaana firimu. Ku yangambiire oku bakuzaana firimu, we akaba atureyiningiire omu ihanga rya Thailand, omu ihanga rya Thailand. Ku bakash twine drama then ku okushanga ezi firimu ezindi eza action ezo nizihinduka ziba firimu. Yantebeza oku yashomire oku yagizire. Nagira nti okakora ota okuzayo? Yangambira oku yagyenzire. Naronda ebipapura ebikunyikiriza kuza omu ihanga rya Thailand byamburira. Nagyezaho naata omu ma offices agu nayo nimbaasa, rdc omwe yantagurira ekipapura by then. Naronda oburyo oku ndaaze Thailand okwega ki? Firimu. Ebipapura babinyima omu ihanga ryangye, naataho oburyo nashohora eihanga. Nkashohora. Naaza omu nsi y'okubanza, ebipapura byamburira. Naaza omu ya kabiri, byamburira. Naaza omu ya kashatu, naabona ekipapura eki naatamburiireho. Ku twahikire omu ihanga rimwe, ekipapura kyangye baashanga kicwire. Banyemereza. Tukaba turi abantu babiri, kwonka oriya akaba naayebaasa, niinye naabaire ntarikwebaasa. Ku baanyemereize, naareeba okubonabona. Ou naabaire nyine akaba ari omujagujagu. Twataho paasi twatandika kutamburira aha maizi. Twagyenda aha maizi ebiro nibyo ebyo nituhuumuramu nituyambwa nawe sente zaamara. Kurugiirira ensi ei twarugiremu twahika omu ihanga rya Thailand. Baatukwata nk'abaheekyera ninga shi baasipaayi. Bakankoma emyezi mukaaga. Embeera ei naarabiremu omu kukoma, even here in Uganda, tikuhamya ngu hariho ekihome ekirikubaasa kukoma kiti omuntu. Mukazi wangye noobaasa kuba otarikukimanya ngu oburwaire obu ntuura ninkugambira niyo naabwihire. Nkatokyarimu munonga munonga ahabw'okuba bakamba ngu ndi sipaayi. Emyezi mukaaga njayo. Tinkuhamya ngu hariho enkoma ei bankomiremu ei ntarahikireho. Nkakoma, nkateerwa, nkabonabonesibwa omu miringo yoona. Oba n'okukomera omu maizi, nimbimanya. Oba n'okukomera omu mwanya okaguma ohanikire, nimbimanya. Oba n'okucumita ekintu ekirikubaasa kukusaasisa okagamba, ningira ki? Ninkimanya. Ntakagiire hare, nimpabura omwana weena oine ekiteekateeko ky'okutoroka omu ihanga ryawe, nooza aheeru otaine kipapura, okireke. Tindahemwire ensi yangye ya Uganda. Bakahika n'aha kundekura, owaakimanyire n'omuserukare omwe ngu ninduga Uganda. Kwonka ebindi byona bikambyoreka ngu ninduga omu nsi endiijo. Bandeetera omushaija w'Omunyankore arikugamba kurungi Oruhima, nagaaniira nawe yabagambira ati ogwo omuntu ari innocent ahanyima y'emyezi mukaaga. Nkabonabonesibwa narugayo naizira aha maizi, omu nsi ezi naarabiremu naagaruka nareetwa Tanzania. Tihariho naku ei naarabugaine nk'ei naabwine omu kihome. Nkahika aha kwetenga kweita, n'eky'okweitisa ntagizire ki? Ntakiine. Naagaruka omu Uganda, ku naahikire omu Uganda, naaraguza, tihariho na munywani wangye orikumanya ekitabo, ari enyima mangu nkaburaho for six months. Actually kuhika omu Uganda hakahweireho emyezi nka munaana ahakuba nkakyererwaho na Tanzania. Emyezi nka munaana. Naagaruka omu Uganda, munywani wangye omwe naaganiira nawe yampa emitwaro ataano ati irooko otandikire aha. Ku naabaire ndi aha tiivi, naareebaho ekaba eri Bukedde TV, bakurangaho omukazi omurabure orikumwirukangirira nooza aha n'aha, naabitamu enkaito. Naahikayo aha sente ezo naagira ki? Naamuyambaho. Ezindi naazibiika. Naatambura orugyendo rwangye mpora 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 naabonabonesibwa. Tihariho munywani wangye owaabaire naamanya ekyampikirwe. Actually orikukimanya ni nk'abantu bataano, bataano ahari mukaaga kuruga ekyo ekintu kibaho. Oba oba ni mwine maawe oba n'owa takukimanya. And omwana ou naagyenzire nawe tindikumanya ahu ari ahabw'okuba. Akaba nankizaho okumanya n'esente kwonka akaburira omu ihanga eryo. So, omu kugaruka kwangye ninga obu nari ndi omu kihome nkashaba Mukama eshaara nti ekibaire kindesire, Mukama ninkushaba ku ndaabe ntafiire nagaruka owaitu Uganda nkihikiirize. Nagaruka Uganda. Otarugayo omurimo. Oba oshomire oba toshomire otarugayo omurimo. Never. Waaba oine omurimo gukwate gye orikuronderaho ki? Ogundi. Otarugayo omurimo. Kandi otaryebwa kusiima mukama waawe orikukukozesa n'obu orikuba nooruga aha murimo gwe. Tindagayire murimo gwona, ogu naabaire mbona nigwo naabaire nkora kwonka naayega okuseevinga. Nkeega okuseevinga, naaseevinga, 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 naagira akasente kangye. Omurundi gumwe naagaruka naareeba bakuranga ondiijo muntu aha tiivi. Aho nkaba naaguzire emotoka, nyine akamotoka, kwonka ekyabaire kimmaramu amaani ku nenkasiga nk'aha kapakingire, abatsigazi bagikomamu emiguha nkiza kwija nshanga egomire emiguha ngu etabarya n'engwe. Ngu egi n'engwe twaba tutagikomire neeza kuturya. Ahabw'okuba ekaba ekuzire. Hati baamaramu amaani, mushana naashemererwa ngu naagura akamotoka. Murundi gumwe nkaha ekishumuruzo ninza kureeba oku ou baarangire ngu aine obuzibu, ku nari naahika ahari Ntinda ninshuuma Kisaasi, abapooriisi baanyemereza. Naayemerera baambuuza, naabagambira ahu nkuza n'eki nkuzamu, ninza kureeba omuntu ninkumuyamba kandi n'emitwaro ikumi. Ninza kumuyamba bagira ngu emotoka egi tekurenga aha. Narira, nabashaba banyikiriza. Ku nagiire kugyasa yanga kwaka. Banyesindikiraho bo benyine yayaka nagyenda. Mbwenu ku nari ningyenda nahika omu mihanda y'ekyaro, nabugana abaana b'eishomero nibatambura. Haza obe nibatambura aka oba nk'egaari eyagwireho eine amakureetisi ga za biya agwiremu amacupa ahagati y'oruguuto. Nayemerera, nayemereza abaana, nabanza kutorotoora amacupa ngu gatagira ki, aba, ekyaro ti buri omwe nashomesa enkaito. Ku naninyiha amacupa, haija emotoka, ezi emotoka nk'ezabarambuzi yayemerera hariya, yaguma enyima y'abaana nareeba, namaraho amacupa. Nagambira abaana nti mugire ki, murabeho. Abaana bagyenda. Mushaaha yareeba emotoka ei ninvuga, yandeeba, yandamutsya. Mushaija murungi arikwiragura kurungi yambuuza amaziina namugambira yanshaba enamba yangye. Namushaba eye yagiineho. Yangira ati ebiro ebi yangambiire oije aha kishaayi ky'enyonyi ninza kuba ningaruka aheeru tugaaniiremu. Tinakitwara nka kikuru. Kwonka obwire obu yagyenda nagyenda nayamba omukazi bambe eki naabaire nimbaasa kuba nkaba nayenda esente nyingi n'obu nari ndi omworo nkaba ninyamba. Omushaija obwire ku bwahikire obu yampiire, naamushanga naaza aha kishaayi. Nangwa naamutegyereza obwire bwingi yaabura kuba nkaba ntaine namba ye aha shaaha ezi yangambiire. Mbwenu ku naabaire ninshisha orikugarukayo, kuba nkaba nyine omwana, actually nkagira n'omwana w'akapiki ku yangye bakahita akarenga hariya aha Ruzaana bakaba nibagira omwana. Omwana ku yaagyenzire twahikaho, yaapakinga naatambura naagumizaho ahu yangambiire, naatamwa, aa kangyende. Aha shaaha ei naimukiire ningyenda, Namureeba ari hariya ayemereire nandeeba. Yandamutsya twaramuka kandi n'abandi n'abajungu abamwe yagira ati ooh bambe yayihayo dollars yazimpa. Yagira ati esente ezi ogyende ozigure emotoka nkareeba otaine motoka. Naareeba Dora naazihindura naagira nti, Ati okuzibaasa? Nti, Ninzibaasa. Naashemererwa. Ku naikigamba ntakamazireyo, yaagira ati, Kare zimpe. Naazimuheereza. Yaagaruka omu motoka. Yaihayo esente eze nizibarirwamu miriyoni igana. Yaazimpa. Nkabanza kwebuuza ekyaba. Embega niki? Irooko ogyende ogure emotoka. Yaagyenda. Taransiibwire, tarampiire namba y'esimu, tarampiire address, yaagyenda. Kikanyegyesa bingi. Abantu abakukira kuyamba bakenda kuza omu za kamera, I'm helping this, you know, ah, kikanyegyesa bingi. Yaagye tindikumumanya kandi nawe akammanyira aha kuyamba abaana. Okuruga Entebbe n'owa boda owantwire tindamutembire ahakuba n'obu nkaaremamu n'obushuma. Nkabanza niihaho esimu, ou nendeeba yandeeba reero ogwe n'omushuma. Naagyenda na investinga esente zangye omu bupoloti. Naahunama. Reero naaza omu Kampala baaba naagira ati enjara yanyita ntaza nyowe nyitsire kubi munonga. Ati ka naafa ntaza nyowe nfiire kuruga nyimwazo. Naaza naagira nti kye naahunama naakora esente zangye. Naakora, naakora mpora mpora nashushana n'abandi. Mukama nimusiima ahabw'okuba nikuyamba tiharimu kufeerwa. Tiharimu kufeerwa kumwe. Okukora ekyo kyona n'okubonabonesibwa kwona n'obu naarugye tindahwire maani, kwonka kandi ndonda omuhanda gwaki? Gwa firimu. Ebyo byona bikuba nkaba naatandikire firimu nkaba nintureyininga Abaganda abamwe kwonka ntakatandikire kuzaana. Niho naizire nkatandikira Abanyakitara omu bantu abamwe mutakumanya ninga shi abarugiremu ninga shi abayemereire. Tukatandika mpora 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 kwonka esente ziriyo ndikumanya ngu firimu neyenda ki? Neyenda esente. Ni bingi ebi twizire niturabamu, ebi twizire nitutomera kwonka omuri byona, omuri byona eki nayegire oku wazairwe ti kikuru. Oku wazairwe ti kikuru. Rev. Abeka am very happy ku ndikukureeba ori omu ngoro. Nyijuka oine maawe nomugira oti More nyija nkuhe akatookye k'abaana. Niiwe ori omu ngoro eriizooba ku otakagiire mu ngoro. Mwebare. Mwebare abanyabunyanja. Omwami Kakwera. Mwebare. Vincent, nkaba ndi niiwe, torikukitaagura, n'omukyara waawe. Mwebare. Mbwenu tinkabasiima abanyabuyanja nkabamara. Nyenda nsiime abantu abaruga Nyabiteete. Hati ndi omutuuze wa Nyabiteete bakanyakiira gye. Kasheeshe nashemererwa munonga naroora n'omushomesa wa Kasheeshe ari aha, John Bosco, omushomesa wa Catholic Church Kasheeshe. Mwebare. Mwebare munonga. Kandi omu mazima ndi naimwe, nabahaireho n'omuganda gw'okwombeka. Tikwe? Bataahi bangye mwena aho, nshemereirwe munonga ku mpuriire nimwenda kwija kunshagatira. Mwebare munonga. Abaruga Marungu abanyabuzaare, abaruga za Rubanga, abaruga za Rwempuriijo, mwebare. Rukungiri, mwebare. Kandi mbahamiza ngu ndi naimwe omu bwire bwona eki muranyetagiremu. Niinyenda kusiima kwaya ya Nyabiteete Church of Uganda ati niyo church yangye kandi nituza kwija nitwakiira omu butongore. Nitushaba naimwe mwebare kutweshongorera ekyeshongoro kirungi. Nyowe n'omukazi nituza kushutama turebe eki turaate omu shaho ya kwaya. Ku ndikwijuka. Nanye nashaba abakumanya More muhereze emikono. Orikumanya More. Oh. Oku wazairwe tikikuru. Nyenda kushaba abanyadiini abaine okwikiriza ngu okwijuka abaafiire n'okwijukiriza emizimu n'okwimutsya emizimu ekyo kigwire. Ekyo kigwire. Waaba otaijukire omuntu waawe noijuka oha? Omuntu waawe. Ka tongye ngu ntiijuka More, baabaire nibenda kumwita akankingira. Nibenda kunyita akankingira. Omugore omu naku. Mbwenu ebi tukukora tibikubashemeza? Tibikubashemeza? Nibibashemeza. Ku naafiire, nikimanyisa ngu ku bitagizire ki? Kubita. Mwebare munonga banyabuzaare, naashemererwa. Mwebare. Omukyara wangye, omukazi wangye webare okumbeeraho obwire bwona, okumpuumuriza kandi ninkusiima. Ntaine bugarukiro. Niinyenda kuhereerukana ndikugamba ahari maazaara. Nkaza kwiha esimu y'omukazi aha meeza ndikuza kugiiriza nka yaayeyigura. Ogwo akaba ari best man wangye aha give away kandi munywani wangye munonga kandi tukora hamwe emirimo ei turikukora. Webare munonga okumpeeraho. Omwami Ivan Onyati webare munonga. Ogwe n'omushaho omutendeke kurungi kandi nkakura nawe. Webare munonga okunshendekyereza. Abakyara nimbasiima ntaine bugarukiro. Best man wangye na nakugambireho n'omukyara wawe oku twizire kutambura. Nyena nsiime abashaija abamukureeba aha mwebare kutubeeraho kandi omwami ogu omurungi ahu mukuba nimureeba aha TV ninga nibyiruka. Geoffrey arahi? Geoffrey? Eh, mwami Believer yererizaho abantu ogwe niwe arikuba ashutami omu bintu byaitu ebi mukurantureereho ogu. N'ogwo omwami orikubikora. Geoffrey niwe arikutudizayiningira ebishushani ebi mukuba nimureeba yereza. Aha. Abazaani mwena murahe Banyakitara Film Stars mwena mwemerere. Aha. Mwebare n'omwagaruka mukashutama. Aha. Abantu baingi barema ngu baataza, baataza, baataza. Baataza mwena ija obahubireho. Shemerera obahubire. Mukama waitu asiimwe ow'eishe-emwe. Ka tware omugisha ogu nsiime Ruhanga kuruga omukoro ogu gwatandika okutebeekanisibwa kandi Ruhanga yaabaasa kuturinda na hati tukiine obusingye. So naashemererwa munonga abantu mwebare kuntangirira kandi ngaruke nsiime mukama wangye dayirekita Omwami Oshana na maama Maureen Mwebare kutureeberera. Itwe hati aba nibo bazaire baitu. Nangwa abantu baingi baabaire nibasindika mesegi nibabuuza bishi orikugaitwa nibataza no. Kwonka nyowe nkaikirizana na Maureen, nyowe naagira nti naakuzire nti hati oba niiwe waakikwatamu. So baabaire nibabuuza bingi, abantu baingi baabaire nibagamba, Baltazar niwe arikugaitwa, niwe arikugaitwa apaana. Kwonka itwe nitukundana turi enyina emwe. Hati nka mukamangye ogu, na munonga nyowe tinkamutwara nka mukamangye. N'omuzaire wangye, ni munyanyazi, nkashanga ari omwitira kandi maawe n'omwitira. Eh, so twakikwatira aho, beitu bo bari kutureeberera, bo bari kutukunda, ninkusiima omu maisho g'abantu boona. Ogwo omushaija naatukwata gye. Eh, we ku yaarabire omu naku oku oku mwagihurira, mbwenu naamanya omuntu otarikweyamba ekikumanyisa. Webare munonga, Ruhanga agume akutuheerire omutima ogwo, ogume otukunzire nk'oku turi. Kwonka niinyongyera kumusaasira, kumushaba ngu ansaasire omu maisho g'abantu. Nimureeba niimubonabonesa munonga. Kwonka kandi naanye naanye ansiime ku ntaramukwatiise omukono gw'ekyoma nawe aba atakuza kurugamu. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.